Selleks, et Ülemiste linnakus asuvasse Helmese kontorihoonesse siseneda, ei ole seal töötavatel inimestel vaja enam endaga kaasas kanda tavapäraseid uksekaarte ning kiipe. Nimelt avanevad sealsed uksed Eesti kontekstis ainulaadse näpujälje ning näotuvastuse lahenduse kaudu. Kui välisukses sisenemiseks läheb vaja mõlemat tuvastust, siis maja sees olles piisab korruste vahel liikumiseks vaid näotuvastusest. See aga tähendab, et inimene saab laptop ühes ning kohvitass teises käes maja siseselt ilma ühtegi lisaliigutust tegemata mugavalt liikuda. Süsteem töötab sedasi, et näiteks võtame näpujälje lugeja, et sa asetad oma näpu siis sõrmejälje lugejasse ja seal tuvastatakse sinu sõrme punkte, mille järel siis vastavatakse sinu süsteemis olevale ja sind lastakse sisse. Ja näojälje lugeja või siis näo tuvastusseade, siis ütleme nii, tuvastab samuti sinu näos punkte. Ja siis seal on 140 infrapunakaamerat pluss siis 2 taustavalguskaamerat. Siiamaani meile teadaolevatel andmetel seda pole suudetud ära petta. Nii et ma usun, et vägagi turvaline. Lehtmets lisab ka, et kuigi Eestis pole näotuvastusel põhinevad turva- ning tuvastamissüsteemid veel väga levinud, on vaid aja küsimus, mil uus tehnoloogia tema hinnangul massidesse jõuab. Lisaks mugavale uste avamissüsteemile käivitas Helmes käesoleva aasta novembris oma töötajatele ka samal põhimõttel töötava biomeetrilise raamatukogu. Meie töötaja tuleb, võtab raamatu riiulist, võtab raamatu, näitab oma nägu ja siis ongi raamat laenutatud. Et läheb kirja, kes võttis, siis me teame, et millal on oodata seda raamatut tagasi. Sama pildi pealt tuvastatakse ka raamat ära. Et tehnoloogiliselt töötab see selliselt, et raamatu peal on väike sildikene, kus on raamatu number ja me loeme pildi pealt selle numbri välja ja vastavalt sellele siis paneme registreerimisele konkreetse raamatu.